Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 10, karian 1 khou rui 9. Jisu rui gaanv 72 ta ndiu patmei. Mi tangv Poubauhmei rui baihmei gaanv 72 ta kadah patna kamei guang nimei kaidai khatni nam guay khou ganei ganei ta ndiulou hu the. Kumna Jisu rui kaniw khou sa the, Lau tei khang gay the tiki tai nipuimei thu raw the. Hei zaeng rui, lau tai nipuimei ndiulou gay khang laupou khou nai o. Tat tho, ai rui nangniw ta lauziu nac nunc ta angiw pang khou ndiulou kum ndiulou tuang e. Khou, syan khou khatni phey thuak phung riu, chaengkui khou meickai ta kachuna kaganv sw chana tat riu. Nangniw ganv khat kai khou gut pwkhou, reyliangmei khou, mi kai khou chuzaenghmei nai kandiu twna salou o. Chuzaenghmei guanglou nuhpuimei mi kai khou tei bam khwan ni thei, nang rui tiimei chuzaenghmei tei kakai khou nai bam kan ni the. Kumna ki thei, nang khou hei tei guang dat puni. Nangniw khang kakai rui tiimei tei tuzangna mi kai khou tei bam o. Kalam thu, taanv taanvpuimei thu kaphi labiu e. Nangniw kaibang kalai kalu tat riu. Nangniw kaidai khat khou gut pwkhou, nangniw ta laalou e thei, nangniw khang titiimei tei tu o. Mi khou tei naumei ta tigaylou tiu, khatni Ravguangc guangcdic nangniw daeng khou na guang the twna kaniw khou dinclou tiu. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Lau tei khang thu gay e, tiki tai nimei thu raw e. Khrista zanc khou bammei, nziandiangmei achai kaina guay thiu. Asei hei aniu katuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei Saint Luke, Luke the Evangelist. Kamei hei gaychamv, kathumhmei gaychamv, Saint Luke tuang gaychamv hymei pu the, khatni taanv rui Acts of the Apostles kaziap nunc tuang taanv rui hyloumei pu tei the. Kumna asei hei mei tuang feast hei aniu ngaek bam tuang the, kumna thowkumhmei zanc Luke twna phuloumei kaguay ta, khatni meic guayna ta neihlamei tuang feast na chaengthuan riuloupui tuang the. Kamei hei Antioch khou ruina palou khwan e. Kamei hei ravzawpou swna, physician swna kataanv sa bammei pu khwan e. Heikum tina katuang gaychamv khou ni, swna lungniamei ta tigayloumei, khatni lungcsi ryanramei ta, meicpui nunc ta, ntumei nunc ta, zauckauh thauloumei, akhatni katuang gaychamv khou hei huayneymei tuang lam khou hei kamei dinthanna dinclou e. Luke hei Gentilemei guay khang missionary swna kamei kalungning khou gutmei pu e twmei tei Saint Paul tuang tadin khou ruina aniu thaylou e. Saint Paul tuang tadin khou Colossian kabamv 4 karian 14 khou tei pamei ganv khou kamei hei ravzawpou physician akhat e. Heikumna Paul ruina kamei ryanra ryanriuna katuang missionary journey khou ryanra bammei ganv khou hei Luke rui kadaeng khou bam e twmei tei aniu ruina kaneimei Timothy kabamv 4 karian 12 khou tei, karian 11 khou tei aniu pa tow e. Kadaeng khou bammei Luke na di the twna hylou e. Saint Paul ruina hyloumei khou, adaeng khou bammei Luke na di the, kamei ryanra tingchanmei ganv khou Luke ruina kata bam duanglouna zaucsinlou e twmei tei aniu guay ruina pa tow the. Poubauhmei tuang gaychamv dintanmei ganv khou, Gentilemei guay khou gaychamv dintanmei ganv khou hei kamei ryanramei mpeyna na nai e kum khwan sini Luke ruina kata hei bam duanglou e twmei tei aniu kingtowlou kan the. Nziandiangmei guay thiu, lau tei khang gay e, tiki tai nimei thu raw e twmei lat hei aniu guay ruina pa towna khatni matatna kathaylou kan the. Ringhpouc Ravguangc ruina aniu ta kawloumei hei tabui sw khang cho tei katuang gaychamv dinc kandiu khang Saint Luke ruina Saint Paul ta sangkuamna gaychamv dincna Ravguangc tuang gaychamv tei katuang ministry khou dinchuina dinc pat kan kumna aniu maansei kaguayna ta ni Ringhpouc Ravguangc ruina kawlou tuang the. Tabui sw khang cho tu thei, tingmei pum hei taanvmei ruaimei khou aniu ruina dinc pat ngam khang aniu tei kaw tuang the. Saint Luke tuang gaychamv hei aniu khang thu laatow liangmei tuang khatni gayliang kamei tuang asaekc nai e. Zentilmei guay khang khatni gaychamv kingtow makmei kaguay khang, king kandiu khang kamei ruina mpeyna khou dinclou e. Kamei hei inclusive swliang e. Katuang gaychamv khou Samaritanmei tuang lam hylou e, dikha kakhamei nunc tuang hylou e, publican nuanmei nunc tuang hylou e, kum tumei nunc ta ni kumna gayna panna hylou e. Hei rui dinhmei thu katuang gaychamv hei, Ravguangc tuang gaychamv hei mpeyna khang inclusive sw hak kan tuang e, gayliang kan tuang e. Samaritan, Good Samaritan twmei tuang gaychamv tuang pary tei ni Luke tuang gaychamv khou na de. Kumna prodigal son na maan kanmei tuang kummei thei, Lazarus khatni lungcgaymeipu tuang kummei thei, dikha kakhamei le, kumna taw hei, publican kanei tuang pary tei ni aniu ruina kumna kinglou kan the. Kummei thu Luke tuang gaychamv hei aniu khang tithaylou datmei hei Gospel of Inclusive sa e, maansei kaguayna ta tii kazauhloumei tuang. Kumna Luke tuang gaychamv hei ni rav kalum lingna huayney lingmei tuang khou dinclou e. Jisu Khrista kamei kahak ruina huayneylou kan e. Maansei kaguayna khang huayney e, kumna aniu guay ni huayney tan tan bam ni nai e twna salou e. Luke tuang gaychamv hei ni aniu khang dincloumei lungcsi ryanramei nunc khang kamei rui gaychamv phungna tuang e twmei tei aniu khou lialou dat pui tuang the. Heikumna mei guay ruina dinhmei hei, mi thu aniu maansei kaguay tei hei Ravguangc tuang gaychamv dinc tat khang khatni taw loupuk daina naimei khou hei taanv peyna nai e. Kummei zaeng khou rui nang ai tei hei kaw tuang the. Gaychamv dinc khang kawloumei maansei kaguay tei sangaymei e, khatni dinc tat bammei nunc tei sangaymei e. How beautiful are the feet, those who bring good news. Gaychamv phungc guangmei nunc pheykamv tei adih how gay kan tu cho, adih gay kan tu cho twna Nthanmei Latrik rui hylou e. Romans chapter 10 verse 15 khou aniu ruina pa tow pui tuang the. Mei tei aniu ruina pamei kan khou Isaiah khou ni pa tow e. Kummei zaeng khou rui thow kumhmei gaychamv phungcna luang but tat kana tat bammei nunc, Isaiah 52 verse 7 khou hylou kumna gaychamv phungc guangmei maansei kaguay tei, kakaikhun khou, kapanty khou, karup karianmei nunc khou phungc guangloumei nunc tei neihla zaeng gaymei nunc e. Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Lau tei khang thu gay e, tiki tei nimei thu rav e. Kummei zaeng khou ruina tingmei pum laupou khou neina aniu ni katuang laupou khou taanvmei maansei sw khou twna karian pui tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.